Tabe' lako kita tu rampo tongkon te malambi' totemo, la tapamulamo tu diona ibadah, la rapa' paki' sola nasang, tapaupi' tu diona pengalukan te ibadah, la dilaksanakan te malambi' totemo. Dadi diparaku mali', tarapa' sola nasang. Waktu dipersilakan. Tabe' lako angge, indo' sia siulu' sola nasang. Tarapa'mo, tasorongi tu katuoanta langngan Puang, ullendui te kamenombanta dalam rangka ibadah ma'palao. Tapudi Puang lan mai Kidung Jemaat 26 ayat 1 dan 2. Mampirlah dengar doaku. Bapak, Ibu, saudara-saudara, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam bagi kamu sekalian, kasih Tuhan menyertaimu. Kombongan masallo'na Puang Matua, lako mintu' to marapu. Ullendui te misa dirara salubukuk dan potongkong teinan. La'birakan panate tu diona ada' ma'palao. Kumua ma'doreng tu Puang ussisuang. Iamoto tae' taka'turanmo la umpanate tu mintu'na. Na la dibasa tu kadanna Puang Matua, la mendadi kamatotoranna, kapatongananta katuoanta, la umpanate te mintu' tatingayo lan te lubang pa'kabusena, tapalaku batu Puang, tamassambayang. Tamassambayang. Umparandanganni La'biraka te sara' kipana'ta lan te luba'ba kamarusenan diona te ada'. Kipatongan kumua ma'dorengkomi ussisolangkan. Anna iate mintu' anak kampo mintu' to ma'rapu tallang, sisola kombongan tondok lan te inan iate na ina angina. Labinna o Puang mendadi salu rara salu, rampo tongkon kaindung. Kipatongan kumua masemi utontong kipapaya. Iamoto tu unnambuka tangnga'ki. La'biraka la umpamatoto'ki. Immulai te sara' tu la kiangkaran iamotu ma'palao. Ammi pasikambelakan Puang dio mai mintu'na bala sikasanggangan. Kiangkaran meloi, napotete pa'kamasemi, ullendui te tau lolona. Kendek te mai burana padang, membaka te mai patuan la'biraka kami ma'rupa tau, sakerangan-ranganna, na mintu'na to o Puang, mellokkon lan te katuoan te mai kamasean. Sangkamokan sisadiamokan Puang lan rangga tu diona kadammi. Pasikambela kami mintu'na perusahaan kita menikah. Lan sanganna Puang Yesus Kristus. Kirampo ma'kurre sumanga' lan basa kadammi. Amin. Kadanna Puang Matua, tu la tabasa, sia mati lan mai Mazmur 95 ayat 1 sampai 7a. Mazmur 95 ayat 1 sampai 7a. Firman Tuhan berkata demikian, "Hormati dan raja yang besar mengatasi segala alam. Bagian-bagian bumi yang paling dalam ada di tangannya. Puncak gunung-gunung pun kepunyaannya. Kepunyaannya laut, dialah yang menjadikannya, dan darat, tangannyalah yang membuatnya. Masuklah, marilah kita sujud menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita, sebab Dialah Allah kita." Iamo malambe'na to tu pa'basanta, iatu direken maupa' sia rongko' lan katuoanta. Iamotu umporangi kadanna Puang Matua, napatongan, napapayan. Amin. Tomatuangku sia siulu' tu dipakaboro' lan Puang. Lan te melambi' totemo tapatongan kumua inang nasolangki Puang Matua. Inang narondongki Puang Matua, unnangga'i kumua iate apa tapogau', la diona te ma'rupa katuoan, la diona te ma'palao, mintu'na to kumua, ta'angga' tu Puang Matua, iamoto, na iate apa tapasadia. Kumua, pangke itu Puang. Iamoto, na iate ada' tapogau', taparandanganna. Jadi iate kamenombanna angkaran kumua, ta'angga' tu Puang, na iate mintu'na Manna Puang Yesus Kristus, tamparan kasumpuan. Lalu kita ma'rupa tau, lako mintu' anak kampo to ma'rapu tallang, ullendu'i to sangsalu-salunna. Da'ni ka'turan, ma'diorenti Puang, la ussisanga. Iamoto tu kadanna Puang Matua, rampo lako kaleta, la umpamatoto'ki sola nasang, unnangkaranni te ada' ma'palao sia tarru'na, na Puang umpassakke. Amin. Mendengarkan firman Tuhan, kita menyanyi dari buku Jemaat 332, Kekuatan serta Penghiburan Diberikan Tuhan Kepadamu. Sanggangan, tasule marampa' tama tellu ba'ba, tapatarru' sara'. Ta massambayang. Tang torekanni mennolo mati' kalemi, o Ambe' Puang Matua dao kadatuan suruga. Belanna tang kikemba' duka kisuring simisa-misa tu pa'kamasemi tontong mipapayan lan te katuoan tu mikamasean. Iamoto, o Puang, na lan te kamenombang ma'palao. Iamoto, o Puang, ullendu'i Penaa Masallo'mi, la mipatarru' lako kami sola nasang mintu' to ma'rapu anak ampo lan te inan sisola te taummi lan te tondok sia kombongan. La'biraka ullendu'i te mai salu rara, salu buku, rampo tongkon mai. Ambe' to tumampaki dao kadatuan suruga. Lan te kamenombangki, dipapayan pa tu diona tanda manik. Ullendu'i te pundi kasi'. Mintu'na to, o Puang, dipatongan kumua dio nasang mai kalemi. Belanna mintu'na to panampa mala'bi'mi. Anna ullendu'i te mai pengkarangan tu ma'kaipassana lako kaleki. Mipassakke anna sakke langngan-langnganna. Mirengngi longan umpaki lan te kombongammi. Anna iatu torrona dio kaleki la'biraka torrona dio kaleki. La mipassakke ullendu'i dakaran. Anna same lako-lakona diona. Ananni, o Puang, tu mangka kinanung sekre, tu ma'dorengko sisalangkan, la'biraka umpana'tai te mai ada'. Sisola te taummi lan te tondok, ipuambe'na, anna ma'din umpana'ta meloi, iangkaran meloi, iporannui sola nasang, anna sangammi tontong ipudi ipakala'bi'. Mintu' tau unnala katanna lan te inan, o Puang, pada la mipassakke. Lan te katuoan tu mikamasean kami, dengan sangammi tontong ipudi. Ambe' to tumampaki dao kadatuan suruga. Ullendu'i te taummi lan te tondok Saroan. Ulang paratai, la male palilingi te batang rabuk ullendu'i pa'porobang tu ma'pasongko. La misisolan, o Puang, la miben kamatotoran kasa'barasan, pa'tangaran melo, anna ma'din unnangkaran meloi, na mambela dio mai mintu'na bala sia kasonggangan. Iamoto, o Puang, tu rannungki mati' kalemi, pagarri'i tu diona dosa sia kasalangki, tu tang situru' lalan pa'poraiammi, da nasakkalanganni tu pa'kamaseammi, tontong mipapayan lan te katuoan tu mikamaseangkan la'biraka lan te sara iato. Lako kedako, o Puang, ke denpi te mai salu rara salu buku, la rampo tongkon maindu, dio mai te tunna lalan, o Puang, tontong dukakomi sisolanni, tontongkomi urrondongi na rampo salama', angki pada-pada sipakatana sipamatoto lan te inan deteran kamanusiaan. Sitarru'na te ara sisolanni tu mintu' anak kampo. Na ma'din unnangkaran meloi, napatutu dukai pa'kamasean. Iamoto tu passambayangki, Puang, tanding talingami, mipebali kaboro'kan tu situru'na lalan pa'poraiammi, mitabekan tu parallunna, naganna kipake, kikurre sumanga'i belanna iamoto, o Puang, tu kipomelona, tu kiparallunna, la kipake lan katuoan tu mikamaseangkan la'biraka lan te lu ba'ba iate. Lan sanganna Puang Yesu, tu mangka nadaika massambayang, susi ambe'ki dosa. Sangadinna dipalaka, da narondangkan deata bulituk, belanna Kamu Puang, sia kapa tontong sae lakona. Amin. Lako mintu' keluarga to ma'rapu tallang, anak kampo sia lako kita ni. Kurang potong lan te inan. Maka tarangi tu kadanna Puang Matua, dennopa na iang pamatoto'ki, kasialamasean. Dan memberi engkau kasih karunia. Menetapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Rampo randanna moto tu diona kamenombanta. Jemaat Buntu Denro, sola mintu' OIJ, anggota jemaat, semua, kurre sumanga'. Angki ibadah te bulan ini. Kita turun deh. Mana kau minta kita mati? Mana kau minta? Ah, umba kami kuat. Oke, balik. La sikiriki kile. Apa sabar we? Yo. Satu, pertama.